joo, rahvas! Siin Jurane Crafter uuesti. Ja siin on Gamer Jarja. Ja täna me teemme video Tofusest, et see on üks uus MMORPG mäng. Ansa, on sul midagi öelda? On küll. Me mängime Solaris serveris ja seal on põhimõte treenida oma karakterit. Et kõrgeks leveliks, maksimum level on 100. Ja siis teha queste. Ja ühesõnaga see on nagu RuneScape umbes, aga parem. Okei. Nii, kõigepealt tuleb teha endale karakter. Mul juba siin üks on, aga ma teen tänaseks uue, seega create new character. Karakterid on väga palju. Jah, need on ikka siin piisavalt. Üks karakter on, mis on ainult subscriberitele, ehk memberitele. Ja. Mina olin kunagi member, ma olin too, aga mulle ei too väga ei meeldi. Eri karakteritele on eri spellid. Jah. Ja eri spellid on eri tugevusega. Jep. Nii, aga võtame... Mina võtan täna selle luugere. Skeleti. Nii. Ja mina võtan rangeri, ehk kra. Okei. Nii, ja... ma teen karakteri valmis ja me jätkame video tegemist. Nii, nüüd meil sai karakter tehtud ja... siin on minu karakter. Minu karakterit praegu ei näe. Nimi on mul Ranger Janja. Ja mina olen juustupea. See on mul tavaliselt igas mängus nimi, et kui te mind kuskil näete, võite öelda, et joo, juustupea, et mis teed? Aga soovitan valid, et me teeme tutoriali ka, on ju? Jah, ikka. Okei. Nii. Et siis näete ka, et kuidas Tofus käib ja saate teine kord ise ka mängida. Jah. Nii. Te küll võite imestada, miks me Minecraftist ei tee. Mina võibolla isegi oleks võinud teha, aga Jansal on selline värk, et tal, noh, Jansa räägid parem ise. Jah, et mul on arvuti väga sitte. Ja praegu ei saa, et suvel teeme. Jah. Et suvel saan uue arvuti. Okei. Nii, nüüd ma olen tutorialis. Jansa, oled ka või? Jah. Okei, nüüd ma näitan. Liigud hiire klikkamisega. Siis tuleb siia rääkida selle mehega. Inventori. Double klik on asjade kandmine. Nii, ja nüüd läheb ründeks, et ühte herni hirmutust tuleb rünnata. Mina juba ründan. Nii. Nii, ready. Ja nüüd hakkab spellid värk. Ja kõndimine ja taktika. Eri levelitena saab lahti eri spelle. Jah. Ja igal sellel karakteril on lõpus sama spell. Kõige lõpus. Oho. Kui nagu meist rääkida, siis mina olen Tofus mänginud. Nagu ka olen, aga mitte väga kaua aega. Me alustasime Jansaga nagu vist oli ühel ajal. Ma ei tea, mina mängin juba väga ammu tegelikult. Tõastat võib olla. Mina alustasin, ma ei mäleta vist selle aasta alguses või niimoodi. Aga noh, Jansa on minust veidiku proom, et kuigi ta on mulle päris palju õpetanud. Mm-hmm. Ja meil on isegi sõpru, kes mängivad näiteks Mammu MSC mängib Tofust. Kõigi ta väga ei viitse mängida. Jah. Vahel mängib. Et vaadake tema channel ikka kindlasti. Jah. Kõigi ta on mingi vähe videosid. Jah. Aga nüüd ma tegin selle ära ja liigun edasi. Nüüd tuleb siin Lupus Minimus selline liba hundimoodi või hundimoodi tegelane. Okei, okay, ma ootan seal... Kus sa veel just hiilida spawn pointis? Olgu, ootan ma teen siia talle ära. Jansal on see hea, et Ranger on alguses päris tugev. Jah,
pärast ta aeglaselt liigub nagu tugevamaks. Aga üks karakter on väga hea mingi kass, ma ei täpselt tea. Jah, ta on selline nagu kaardimängija. Ja kui sa oskad teda startida õigesti, siis level 10 sa lööd 60 sisse. Jah. Vastustele. Aga ma valisin oma karakteri sellepärast, et ma olen ennem veidikene selle luukerega nagu mänginud ja ma tunnen tema statsi suht hästi. Et... Ja mina väga Rangeri statsi ei tunne, aga ma võin vaadata. Ja. Et see on lihtne aru saada, kus statsi on vaja. No, saab siin uhse ees, sest seal minu spawn pointis ei ole online veel. Aa. See lupus minimus on päris tugev. Nii. Ma usun, nii. Ma tegin talle ära. Ja nüüd siin droopivad vastased igasugused asju, mina sain, nagu alati kõik saavad, olgu see Incarnam Dungeon Key. Yeah. Et kui te olete mingi suurem level, juba mingi 20 või niimoodi. Nii, ja ma sain level upiga. Ja see näitab, kuna järgmine spell tuleb. Et siis te saate minna sinna Incarnam Dungeonisse. Toht on kõvasti uuendatud ja me veel ei tea, kus see dungeon on. Jah, aga ma olen vaatan kaardile, ma olen näinud. Ma ei ole. Nii, aga nüüd me peame vaatama, et meil video väga pikaks ei veni. Jah, et me peaksimegi varsti lõpetama, kui... Meil on veel aega, et me suudame teha. Okei, siin alguses on selline spawn point, et level 7 ka saad, kui sa oled level 7, siis sa enam siit ei saa aga kui, nagu juua, aga kui sa oled alla level 7 ja sa surma saad ja sul elusid enam ei ole, siit kui sa vajutad sinna peale, sa oled elutäis. Nii ja otsime nüüd Jansa ülesse. Ja no tegelikult oleneb karakterist, oleneb karakterist ka levelist ja kõigest. Näed, Jansa, sina, roheliselt. Joo. Joo. Okei, okay, aga... Teeme niimoodi. Võtame need spellid lahti, saame ju levelit seal tutorialis. Ah, jah. Siis, Runecrafter, kas sa tead, mis on sinu kõige parem see spell? Ma usun, et trikid trappe. Okei, okay. Siis vaata, see on damage. Ja siis vaata, mis damage on, mingi fire damage või... Kohe ütlen. Damage kohe. Nii. Ma ei leia seda damage'it ülesse. Võibolla sul ei ole damage'it, aga... Aga siis sa võid mingi teise move'i võtta, millel on damage. Vaata. Nii. Mul on üks move, mille damage on 2-4 earth damage ja critical on 4-6 earth damage. Okei, okay. Et sul on suht earth. Ja siis... Minu on fire. Okei, okay, nii. Aga... Et pane spelli pointi ka. Kohe? Spelli pointi. Nii, aga ma lisan endal ühe trikki trappi juurde. Ja siis võtan selle karakter statiks. Kohe? Nii. Ja siis pane endal strengthi. Siis sa saad neutrali damage. Thanks, okay. Jõun see. Ja mina panen endale intelligentsust. Kohe. Äädime. Vaatame, kui palju ma äädid saan. Saan nüüd. Nii, nii, rohkem ei saa. Aga... Vaata, siin on meile väga hea vastane. Et tapame selle vastase ära. Ja siis me peaksime vist video lõpetama. Sest... Jah, kas terve selle kamba level selle kuue või? Jah. Ma ei tea, kas me jõuame. Jõuame vast ikka. Okei, okay, oleme sisse. Nii, ma panen ready. Oh my god, keegi tuli. Ma ajame ta välja, kikime välja. Ah, juba läks. Okei, okay, suva teeme temaga. Aga... Noh, ta leendab kohe peale. Okei. Okay. Mina olen nagu alati viimane. Aga ütleme nii, et me peame nüüd väga-väga kohe video ära lõpetama. Jah, väga-väga kohe. Kallid inimesed, et ma usun, et me teeme järgmise osa ka nii pea, et
ei pea ootama jääma siin, et kuna järgmine osa tuleb. Et adios! Jah, aga...